Sir, nono kaisa kok swngna phaimani khe hai se, nwng to thangnai bisik tham, bisik brwi romwi nwng Tipra Motha o je samung khai tongo, kaham no samung khai tongo, thangnai CAB ni hoite khe nwng ekdom choba kaham khe Tiprasarokni manthai soktaino mana bagwi nwng aro bo CAB rok bo choba khlai tongo. Tamoni bagwi nwng tini kaisa politics party o, bubagrani Tipra Motha o tongmani. Nwng aroni tamoni bagwi resignation rwna nangkha? Belai hambai. Takhuk Robin no Haping TV ni. Tamoni hwnmale nwng ani reaction nana phaimani bagwi. Tai joto hasteni khajani takhuk tai bukhuk tai lukurokno ani khulumung tai kha kaham yapharo, joto nai tongnairokno. Actually, nwng saka, ao, 3-4 bosor romwi je mane sacrifice khaimani nwng nukha, ba ni a 3-4 bosorni sacrifice ni kokno no nwng tini ano swngkha. Ao, CAB jokhon ta movement khaina nangwi tongo, aphuru ang actually BJP ni khoroksa rajya committee ni sodosyo tongmani. Kintu haiphano ang a jorao mane tamnai emotionally de wngkha na tamo hwnwi sachinai ang abo saimaliya tabuk. Kintu phiyaba ao ang dophani bagwi a jorao emotionally kok saka ebong emotionally ya, serious kheno ha dophani bagwi uansugwi bubagrani bisingtwi simino ekmatro yoksama manwi mano. Jora komni bisingo abono biswas khaina ang sorasori ang Tipra Motha o bubagrani request bai ang join khaikha a jorao. Aboni yagulo je mansak jora twi ang khaikha, hoito ani achievement abo ang saimaya, Tipra Motha o jara khai tongnairok borokno saimannai, tobe ang oso jora twi ani confidence tongo, Tipra Motha o ang khlaina thangtani o ba khlaitani o ang ani conscious twino ang khlaikha hai. Tamni hinmale ang ontoto ani life ba ani dophani bagwi samung tangthani o ani kaisa mane tamhnai bul wngya twi. Oboni bagwino tabukso jorao ang tamhnai ani mental mind satisfaction tongo. Ang ha dophani bagwi Tipra Motha o kwrwngwi je bubagrani netritwe ang je samung khaimani o ang khabaino khlaikha, ebong khusi kheno khlaikha, ebong ekdom tamnai sacrifice mentality twino ang khlaikha. Aboni bagwi tamnai ang khakchango tai tongthogo, ang ani o sacrifice khai manmani bagwi. Phiyaba, ao, kwbangma comments rok bai musuk swi hwno, kintu haiphano abo wngkha chaya, aboni bagwi ang borokno bo koinani muchungo hai se siwi abo hai khe comments khai di. Tamni hinmale je tamnai ang tamo khai phaikha ani abono bo naisik di hai se. Tabuk suk jora bo ang o suk jora twino ang khaklapjagwi bachai mano je Tipra Motha o ang kaisa bul khlaiya, kaisa corruption khlaiya, kaisa samung chaya khlaiya, kaisa kok hamya saya. Jeta kubui hwnmani abono no base khlai ang abo hai khe khaikha. Sudawiya ani life ang ha dophani samung khaimani 1980 ni simi. Sei somoi ang TSF, ang chhatro jibon, ani chhatro jibon ni simi ani dophano hamjakmani. Aboni bagwi till tabuk porjonto ang a line o no tongkho. Aboni bagwi miya khoroksa borok khaikha, ang je Tipra Motha khlainani swkang khe BJP khlaio, BJP khainani swkang kang kai CPM khaio hwnwi. Karon tang hinwi 1980 sono bo asa achaiya kho. Aboni bagwi bo saimanani kok ya, suda buya. Bo ano tamnai je tamnai Tipra Motha phainani swkang se bo kaham khe ano siniya. Ani area ni chwraino, chini takhuk Buddho. Ang Tipra Motha phainani swkang bo ano sai siniya, saimaya, bo ano ang bai kok bo sarwkya hai khe. Ebong a level o bo oka bo kwrwi. Bo je saka CPM khaio hwnwi. Tripura ni joto ha dophani bagwi samung khainai ebong Tripura ni jara rajniti khlainai rok ebong Chorilam ni nini CPM, Congress ba joto rajniti khlainai rok Bising no joto no sinio je Bising je till tabuk suk jora ha dophani ba line o no tongo ebong khaio ebong CPM kuno somoi phano khaiya kho. Tamo wngkha hwnkhe ang BJP ang join khaikha. Bishes khai ang agini kok kwcham ma sao je tamnai chini IAS officer kwcham da Bijoy Debbarma, borom gwnang ex minister Ata Rampada Jamatia, borok khoroknwini request bai khe ang BJP join khaikha. BJP bo ang je mansak jora twi sacrifice khaikha. A sacrifice ni tabuk bo je tamnai, boni jeta achieve ba proman tongo hai se. Karon tamni hinmale ang BJP hapnani swkang 50 jona BJP kaiya. Phiyaba tabuk suk jorao ba ang hapmani poreno Chorilam constituency BJP mane tamnai jitiwi phainani moton abo hai poristiti ang swnamkha. Aboni pore chini borom gwnang Deputy CM bo bai ang khub close ebong 25-30 bosor swkangni simi ang sinijak. Ebong ang bono sroda bo khlaio, ebong bono bo thangwi a jagao pass khaikha ebong Deputy CM wngkha. Ebong komar bes boni je joto sadhyo moto bo samung khaikha. Obo hai, obo wngkha jeta history. Aboni bagwi tabuk je last kok hwnkha mo hai se. Ang BJP agi khaio ba ang agi tamo khaikha abo to ang tai saliya ebong sana bo thangya. Ebong ang agi silai romkha, ang abo bo sana thangya. Tamo hwnkha khe ani uansukmani mono ang thwiyasak porjonto Tiprasani hamkraini bagwi samung khai thanai, bororokni bagwi hamkrai samung khainai, jesa jaga tongwi phano, je kuno poristiti o ba poribesh o tongwi phano ang Tiprasani bagwi samung khainai. Aboni bagwi ang tabuk resignation rwmani hwnkha khe obono ani jeta school tongo kaisa, CBSE school, Twimuk Christian Academy hinwi, charta batch rwkha, taklai bai khe pasta batch, taklai to result maya kho. Charta batch o first batch 16 above, second batch khoroksa rwnai tongo, bo wngkha khe 50 o phaikha. Aboni pore next two batch, tabuk suk jorao 16 above twlangwi madhyamik pass khlai rwi ang tongo. Obo wngkha ani extra ani mane tamnai Tiprasani bagwi samung khaimani ebong a pass khlainairok, je porinairok jotono Tiprasa. Aboni bagwi a samungrok ani kisa hamper wngwi tongkha, political o ang direct involve wngwi samung tangmani bagwi. Aboni bagwi apatoto chini target to bubagra bai salai ba bai khe khaimani to 2023 last fight dophani bagwi kaisa constitutional solution ni bagwi. Aboni bagwi apatoto last fight motamuti chwng achieve phaikha, tabuk o achieve no twiwi chwng bahai khe bo twi khe policy ba abo hai khe khainai. Abo wngkha Tipra Mothani jeta bubagrani jeta supremo bubagra boni phano depend khlainai. Aboni bagwi abo to bo bahai khe bo twi khe khainai abo bono kok tobe ao achieve phaikha, karon kuno somoyo bono ekok babe mo hai khe phaiwi Tripura Bidhan Sabha o je ancholik party ni theke birodhi asono achugwi manya kho, abo kaisa record, ebong tabuk je omo hai khe achugwi kha abo bo kaisa record, ebong jotesto je tabukni poristiti ba tabukni jeta last fight o situation tongo Tiprasani constitutional dabi adai khlainani. Aboni bagwi sei rokom je a jaga o bising hai borok nangana, ang abo uansukya. Aboni bagwino apatoto tabuk ani jeta high school jodi se abo jodi se bai thangkha, kwmai thangkha hwnkha khe abo bo dophani bagwi kaham wngya. Aboni bagwi ani a jeta high school, ani a je ang school khlaimani abo wngkha ani target, ang thwinani swkang 12 college porjonto ang university porjonto ang upgrade khlai kwlangnai, abono ani imang. Aboni bagwi abono ani bwskango samung kotor kuk. Aboni bagwi a school ni jeta formalities official bebak clear khlaimani bisingtwi abono upgrade khlaiwi jeno thwinani swkang college porjonto khlai manai jat. Abo hai kheno ang bwskango samung tangnai ebong samung tangnani bagwi ani kisa a jaga ang important rwkha ta hai khe. Ta kaisa tabuk rom sidi Delhi o bo haino ang uansugo. Taklaini simi ani jeta tamnai aro chini bororok jara IAS coaching khlainai ba IPS ni bagwi coaching khainai borokni bagwi coaching start khlainani ba hostel coaching means hostel start khlainai, jeno a jaga tongwi chini bororok coaching khlaiwi IAS officer, IPS officer wngwi mannai jat. By chance IAS, IPS wng maliya, TCS phano wng phainai jat. Obo hai khe abono bo ang taklai start khlainani bagwi mane ang uansugwi tongo. Aboni bagwino tamnai je ang tabuk Tipra Mothani tamnai district president theke je resignation rwkha, abo kuno dophani hamya wngthani kebengnani abo hai kuno ekta scope kwrwi, tamni hwnmale a jaga o teibo neta kaham kaham tongo ebong active neta tongo, aboni bagwi a jaga o mane tamnai bising resignation rwma bai abo kuno effect wngnani kok ya ta. Hwnkhe tamo hwnkha ang obono koinai ang miya saka, miya ang haino hai sapikha je o chini takhuk Buddhoni kok. Ano khoroksa chini neta ni bisingtwi ano message rwkha, mane kok sakai ring khlaikha. Abono twi ang chajakliya hinwi, hinkhe ulo bo ano link rohorkha ang naikha. A link no haino ang bubagrano rohorkha. Bubagrano rohormani pore bubagrano ang sakha, naidi, bubagra, ang bono tamni ang bono message rwkha. Ang bono message rwkha, "Good morning, bubagra. Please inform to Buddha to stop unnecessary comments." Ang abo hai hinwi bubagrano sakha. Aboni pore bubagra sakha, "Okay." Aboni pore bo saphikha, "Don't worry, Bising. You know him. Nwng bono sini ble bo, bo hai borok." Bo ano sakha bubagra. Bubagra sakha, "I will also talk." Ang bo bono kok sanai ebong sanai abo hai hinwi. Aboni pore ang sakha, ang bo jehetu ano abo hai khe bo sai, abo hai khe unnecessary bo bono kok khainani, kok salainani hinwi ta sadi hinwi sana hinwi hwnba ba. Last ang sakha, "Thank you, bubagra." Aboni pore ang bono kholomung yapharwi abo hai khe khaikha. Hwnkhe aboni bagwi no tabuk romsidi bubagra bai ba, je omo hai khe khai kuno misunderstanding tongmani kok ya. Hwnkhe bubagra bo ano toto tongmo hai se. Bo ano sao aboni se swkang rogo je, "Bising, I am very sad, I am very sorry," ba abo hai hinwi. Hwnkhe hai phano tamo nai abo to just kobo se. Hwnkhe aboni bagwi ah jaga kuno kobo ya. Hwnkhe aboni bagwi agami dino kaham wngthung abono ang naio. Hwnkhe tei kaisa je koita ni kobo mane tamo nai, jeta reaction o ba abo hai khe khaiwi news rok ada mada wngkha. Jemon tabuk romsidi Kok Tripura, o kabo, tamnai, Dongor TV. Bo ano phone khlaikha. Phone bai resignation, tei abo confirm da hinwi swngkha. Kaham kok, abono no bo news ri rwkha, ulta pulta khe. Karon ani jeta reaction naiyawi. Aboni pore kwbangma borok musuk swi hinkha. Kintu abo hai khe swiya. Aboni bagwi jara je ada mada, je omo hai khe khlai tabuk nini YouTube channel khai tongnai rok, channel ya. Nijino tabuk romsidi astok hai khe uansugwi tongnai rok. Borokno ang koinani muchungo. Je obo hai ya, norok khe reaction nawi kaham khe news rwkha hwnkha khe comments bo haino ah jaga o musuk swi phai glak. Aboni bagwi norok je tabuk norok je abo hai khe news rwui ah jaga musuk swi hinwi comments khlai rwmani abo norok bagwi bo hamya ebong abo norokni future kunu kwrwi hai se. Karon YouTube channel o norok musuk swi hinwi comment khlai rwi abo Tiprasa bai Tiprasa simi se sai mano. Aboni bisingtwi hwnkha khe Tiprasani character ah jaga nukjagwi thango hai se, Tiprasa rok bo jaga tong. Aboni bagwi ang onurodh khlainai jara YouTube channel ba bibhinno je abo hai khe norok hai samung khai tongnai rokno ang koinai, please norok reaction kaham khe nadi ebong kaham khe clear khlai di, jeno ah jaga o borok misunderstanding wngwi hamya comments khaiya da. Ebong jodi khe hamya comments khainai hwnkhe to kok kwrwi hai se. Karon tamni hwnba ang aswk jora twi ani confidence tong. Tabuk aswk jora dophani bagwi kunu sotrota ba dophani bagwi kunu khoti wngjaknai ang samung khlaiya kho. Ekmatro dophani hamkrai samung khai phaio. Jemon example hwnkha hwnkhe Khumulwng tabuk college wngla khamo. A college ang khaio. Chini group ni bisingtwi khlai se ang khaio. Chini agreement ni bisingtwi khlaio. A jaga stadium, a stadium bo abo hai khe tabuk porjonto wngla khamo. Abo chwng khlaio. A jaga o 4.5 koti, aboni pore escalation prai 5 koti moto mankha. Abo hai khe khaino a stadium tabuk jora Khumulwngo bachai tongo. Aro museum hwndi, hwnkhe a jaga super market hwndi, a jaga bibhinno out of 55 crore ni bisingo prai 25 hoite 30 crore Khumulwngo invest khaikha Tiprasa rokni development ni bagwi. Tai tabuk romsidi Bisramganj, tabuk je Takhuk Buddha ni nok wngkha Bisramganj ni Koiromura para o. Bo Bisramganj bazar o phaikha hwnkha khe ani tin tala building o se achuk phaio. Aphuru muitu da man sai manya je omo Bising Debbarma khlai rwkha. Ang bagwi Bising Debbarma ni ukulok kok sana thangkha hwnkha khe o building o ang achukmani abo kuno meaning da tongno, abo bo kisa uansukna nangmani hai se. Karon tamni hindi a tin tala building jodi chwng tangri riya hwnkha khe Bisramganj o tini Tiprasa rokni bagwi mane tamnai a jaga o bathakjaknai jaga kwrwi. Hwnkhe ang khe bul khlaikha. Ang bul khlaikha ba Tiprasa ni bagwi je hamya khlaimani ba abo hai khe khaimani, please ang jara musuk swi ba abo hai khe dophano hamjakya hinwi koinai rokno ang obono koinani muchungo hai khe. Norok musuk swi hinani swkang Bising Debbarma boni thani bwrwini corruption, boni thani rangni corruption, boni thani chair ni corruption, abo da tong, abo se naigra di hai khe. Ebong jodi se tongwi tong hwnkha khe phaidi news channel o hai se. Ebong face to face public ni bwskango sapai di, ang bo sanai, jodi se abo hai khe kebo proman rwi man hwnkha khe ba twi phai hwnkha khe, mane tamnai, ao, Dopha saimanthung, dophani bwskango ang bo bachanai hai khe. Abo hai khe khlai. Abono ang kaisa request khaio last o je omo hai khe norok ta salai di, norok borok kaham wngnani chesta khlai di, kaham samung tangnani bagwi chesta khlai di. Karon tamni hwnmale ani jeta choba, tei kaisa ang muitu khlai rwnani muchungo. Hani bororok chini Tiprasa intellectual rok saida mano maya saimaya hai khe. Tiprasani educational development ni bagwi 2015 o Astabol ni kuna o 36 din chwng continue sitting demonstration khlaikha. 36 days. Tabuk jora kunu anchalik party, kunu bekti 36 days continue obo hai khe sitting demonstration da khlaikha Tiprasani hamkrai ni bagwi. Ani jana mote kwrwi hai khe. 36 din, 36 days ang ah jaga sitting demonstration khlaikha, All Tripura NGOs Association ni wngwi, ebong ah jora ang president, chini advisor tongo, aphuru advisor board ni chairman, borom gwnang ex minister Rampada Jamatia. Ebong chini kwnwini netritwe 36 days chwng ah jaga o tongkha hai se. Abo hai khe hopung sapung watwi, abo hai khe manjagwi, abo hai khe khai. Last porjonto democracy system o chini dabi no manwi manakha, ebong dabi no maniwi no chwrai rokno coaching center gana tongwi porikha rwnani bagwi sujok mankha. Obo wngkha itihas. Aboni bagwi please jotono no ang kobogo norok sidi saimandi Biching Debbarma jodi se mane tamni Tipra Motha yakarkha, hwnkhe je tamnai je dophani sotru wngwi thangkha, ba bo dophano hamjakya, abo khe ta uansukdi. Nini bagwi bo uansukdi takhuk, nwng koi bosor dophano hamjakkha. Ebong khoroksa borokno nwng mai magwnang phati bwswk charwkha. Kintu Biching Debbarma tabuk jorao kosto khlaiwi income khlaino tabuk jorao nwng jodi se kwrwi wngwi tong hwnkhe nini bwsa porirwi maya hwnkhe tabuk jorao class 10 porjonto CBSE English medium o porinani bagwi Biching Debbarma nono chubai mano. Nwng chubachu nang hwnkhe. Keboni bwsa jodi se boni quality tongo, bo graduation complete khlaikha hwnkhe, bo officer, IAS officer wngna muchung hwnkhe, Biching Debbarma tini bo chubai mano je tamnai nini bwsano IAS officer khlainani bagwi. Ebong tubudi ang chubanai hai se. Bo jodi se IAS officer wngnani jodi se quality tong hwnkhe, nwng ek puisa nanglak hai se. Ang chubanai, ebong ang bono sujok rwnai hai khe. Abo hai khe sacrifice khai mannai ba abo hai khe nijini pocket ni rang bai abo hai khe khainai tabuk su jorao kok kotor sanai sabo tong phaidi takhuk khlai lainai hai se. Abo ang challenge rwi sao hai se. Kintu Biching le tini bo mano. Keboni bwsa jodi se BA pass khaikha, bo IAS officer wngnani muchungjago, ebong wngnani quality tongo, phaidi nang tini. Ang tini chubanai, ang tini chubai mano. Keboni bwsa jodi se adam adam wngwi tongkha, pori maya wngwi tongkha, phaidi ang chubanai, pori rinai hai se. Kintu phiyaba takhuk sudu tamnai magana, magana pori riwi nijini bwsano swnamnani abo ta uansukdi, abo wngkha chaya. Karon tamni hinmale dolaini ang 10 jona borok twi phaikha, mwkhra hai bwkhanai rajakya, 8 porjonto pori langkha, aboni pore borok certificate nawi baksa thangkha, baksa wngkha khe pha phailiya. Khoroksa borok English medium porina thangkha khe boni ukologo 1 lakh taka kom mani khoros tang hai bosoro. 10 jona borokni 8 bosoro bwswk thangkha na naidi. Koi lakh taka ang ah jaga sacrifice khaikha. Abo khe tubui porimani, mane masa phano, mane borok success khlai manliya hai se. Ontoto ang muchungmani 10 jona borokno 16 above madhyamik pass khlai rwui borok chakri ontoto khlaina hwnkhe khlaithung, khlaiya hwnkhe Dholai jela o borok education o twi samung khaithung, borokno ang kaisa society khlai, Dholai o project khlai, borokno samung khlai rwnai hinwi ang uansukmani. Kintu hai phano ang uansukmani ani khlaithai ang khlaikha, kintu last porjonto chini borok rok o magna guru datnai ma hai, mane kunu important riya abono hai khe, ei mo hai. Aboni bagwi takhukrok ang jotono no kobogo, ebong jotono no ang mane tamnai koinai, amtwtwi siyaui musuk swi hwnwi mane tamnai norok comments ta khlaijadi, ebong jara news channel ba jara je tamnai YouTube channel norok bo haino ada mada amtwtwi no update news hwnwi phone bai simi kok sama bai khe norok abo hai khe khai news ta rwdi. Karon tamo hindi jodi se abo hai khe jodi se norok news ni rwkha hwnkha khe boni reaction kwrwi hwnkha khe borok rok abono bul no buchinai. Ebong abo hai news o borok rok musuk swi no comments khainai hai se. Kintu phiyaba nwng clear khe rwdi, mane tamnai boni reaction jodi clear khe rwkha hwnkhe borok rok buji thanai. a jagao a news o musuk si comments phaiglak. Ang bagwi ang jotono kobogo, please norok abo hai khe ta khaidi. Aboni bagwino jotono no haino hai chairok tongkhe nakar sanai, tai haino hai jotono no je tamnai ani khulumung yapharwi tai hamjakma chibai, Haping TV tai Takhuk Robino yapharwi ani kisa reaction oro paikha, jotono khulumbai. Sir, ang kaisa swngna muchungmani wngkha, norok hai sinai nukjak lukurok jodi, leader rok jodi Maharaj ni loge tongyawi, Maharaj ni, mane bo bai tongyawi alka jaga ba samung phano khailiya, wngkha ba nini samung no phano involve wngwi thangkha. Bubagrani je imang, Bubagrani imang je bo uansugwi tongmani amo mukthang da wngno, sir? Na. Actually, aboni jobab to ang tamni mukthang da wngno abo to ang saimaliya. Tobe ang jeta Bubagra jeta je bo comments khaimani yagulo, je bo o jaga ano comments khaikha, "I am very sad Bising, but I understanding Bising, I love you a lot and understanding you, you are angry with me." Ba bo koyekta jaga comments khaikha, "If you are have some time, do pray for my health." Obo hai. Hingkhe ta kaisa bo saka, "Because I know you also love me, Bising." Aboni pore ani reaction obo wngkha, "Sorry, Bubagra. Personally, I will always love you and be with you. I will pray for your health as always." Ang obono bono ang reply rwkha. Aboni bagwi tabuk je nwng swngmani je Bising masa kwrwi hwnkha dophani jeta ang puilano mention khlaikha, dophani hamkrai wngglak abo ya hai khe. Ebong Bubagrano ang kok rwjak, ang hoito tamnai Tipra Motha ang swngmani khe nwng saichung ya, mane nwng hai sijak nukjak, tei bo jodi thangkha hwnkhe hinwi samani, mane nwngno saichung hinwi ang inbox. Tobe ekta jinis o jagao aboni question hwnkha, question ni answer khe obo hai wngnai. Mane tamnai jekuno twi kwchangma tongnai do, twi kutunga bathakya phiyaba. Twi kutunga bathakya, ebong jekuno ekta nukhungo bo haino kaisa poribesh kaham nukhung wngna nangnai. Tabuk romsiri bihik bwsai phano jodi se 30 din ni bisingo jodi se 20-25 din walaimang tongkha hwnkha khe, abo 100% guarantee a bihik bwsai manma kaklainai hai khe. Aboni bagwi jekuno songothono phano ba jekuno, mane tamnai organization o phano ba jekuno jaga phano aro kaisa poribesh kaham tongna nangnai, systematic tongna nangnai, boni jeta tamnai, jehetu chwng India o tongo, Indian constitution ni raida ni bisingo tongwi, jeta abo systematic je tamnai democracy o tongwi, boni jeta party ni jeta system abo thik tongna nangnai. Hwnkhe abo hai hwnkhe nichoi je tamnai ang ya. Taibo je tamnai borok kaham kaham, educated bororok, intellectual bororok a jaga phainai, ebong a jaga phaiwi kaham samung tang phainai ebong kaham samung nai. Hingkhe personally to ang Bubagrano ang omono kok rwkha, ebong ang bono sab saka, ebong nini bisingtwibo ang sana naio. Thwiyasak porjonto Bubagrano ang Bubagra hisabo respect rwnai, ebong thwiyasak porjonto boni jeta ideology no jorao tamnai Tiprasani sarthe ang support khlainai, ebong bo bai ang bektigoto somporko naraknai o swngcharo tongsak porjonto, obono ang bono kok saka. Hambai.